Imana ni nziza, Imana ni nziza, ni nziza cyane, iradukunda, igira neza. Imana ni nziza, ni nziza cyane, Imana ni nziza, Imana ni nziza, haleluya. Imana ni nziza, ni nziza cyane. Reka sabe umukozi w'Imana Pasiteri Major adushyire mu gisabisho. Reka tuve hasi twese hamwe twubaha Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru, sega b'amahanga, uwera wa Isirayeli, turagushimiye uyu mwanya n'iyi saha ko uri Imana idukunda, utwitwararika mu gitondo no mu ijoro, tubona kugira neza kwawe. Naho isi iguma ihindagurika, ariko uragerageza uburyo bwose bashyize ku ikimenyetso ukabagirira neza. None turagushimiye ku irembo ko ryuguruwe, abashyitsi barinjira. None reka bumva ubwiza bwawe no kugira neza kwawe. Ibibanza bagiye kwicaramo bibanza bihumanurwe mu izina rya Yesu Kristo. Abantu bose bari muri kino kibanza bagubwe neza. Mahoro yawe ashibamira imitima yacu. Nuko rero nyaguhora ku ngoma turagushimiye, tugukomera amashyi menshi cyane mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo dusenze twizera, amen. Bashinga ntahe, bapfasoni, bashitsi, karibu kaze ngaha muri urugo, kaze muri Sanze, muje mu banyu, muje wanyu, mwisanzure, mwicare neza, muryoherwe, mumererwe neza. Umwanya wo kumara ngaha mumererwe neza, tubazimane, mwicare muruhuke. Hanyuma mumaze kwikura icuya, turaheza tuhave tuganira. Waje arongoye aba bashitsi araheza have anganira gatonya, hanyuma mugabo ntiharagera, n'abaricaye gatonya banze icuya cikure gihere. Tugira amahoro. Tugira amahoro, tugira amahoro n'urukundo muri bene Burundi bose. Banyakubahwa, mwatwakiriye neza, Shinga naye Simoni, twebwe tuje tuva umutumba Ruhagarika, komine Buganda, mu ntara Cibitoke. Bereko mbandanya, umuntu ni jewe, ariko ijambo n'iry'umutama Nindereye André. Nukuri twaje tugana urugo rwanyu tuzana kubaramutsa, tuzana ijambo ry'urukundo, ijambo ry'ubumwe, hanyuma twe tunayage ukuntu ubwo bumwe bwotsimbatara n'ukuntu bwogenda. Murakoze cyane. Yego, tugira amahoro. Shinga ntahe bwo kushikirije tinaje ngango tuganire ubumwe, ijambo, utera inkuru, tuyage. Nukuri ivyo vyose ni vyiza cane, nta kintu na kimwe kitanezereye muri ivyo uvuze. Nanje ku mutima wanje nico nifuza. Nifuza urukundo, nifuza ko tuganira, nifuza ubumwe. Ivyo vyose tubishize hamwe, byose biba byiza cyane. Rero ivyo vyose ndabiguhaye, ukuri ivyo vyose bishikire nabo mwagendanye ubwo bumwe n'urukundo ngaha muri urugo kwa Simoni. Ndabigushikirije, karibu muri Sanze, na jewe ni naziwanyu. Ivyo nivyo nzonza saba. Ibisigaye twamaze kuronka urukundo, tukaronka ubumwe,
nta na kimwe kizobura muri iyo miryango yacu. Rero karibu Sasagara tuganire, niyo hagera gutaha murambwira ndabaherekeze tugira amahoro. Tugira amahoro. Nukuri mutima urasuye mu nda. Nama nibaza yuko abatama baraho tuba tuyaga gute. Numvise abatama bameze neza, bayaga neza kandi ni mubambera amashi. Shinga ntahe Simoni, urabona yuko n'umutama nkamwe. Hari umunsi ndariko ndatutura ibitoke, kaba mfise umuhungu wanje ageze mu bigero, asangaho kumfasha udukorwa, abaranyagira, ambwira kamwubakiye, ambwira ikibazo afise, eka n'icifuzo ciwe. Ambwira ati papa ndakuze, nagira ngumbura umfashe zogende aharaho umvigira ijambo ryo gusaba ahantu nashimye, ahantu nakunze. Niko rero kubija inama n'umuvyeyi n'umuryango, batubwira ko rujya rugo ari nyabagendwa, rujya rugo ruhezagiwe, rujya rugo ari amahoro ari ngaho. Niyo mpamvu uno munsi uri hejuru twazindutse tuva iyo tuva turutumbera urugo rwanyu, tarinze no kuzimira kubera ko twari twarugendereje, hanyuma mwatwakira. Muri make tuje ngaha nk'abasavyi, tuje ngaha duciye bugufi, dusaba iki? Dusaba urukundo, tubabwira yuko kibondo canje cashimye umwana wanyu. Ko rero iyo jambo ryatuzindukanye, murakoze cyane. Yego tugira amahoro. Nyakubahwa mushinga ntahe Muvayo, nukuri ndagushimiye cyane. Ndagukenguye ku ijambo ushikirije, urukundo nari narukugabiye, n'ubumwe nari nabikugabiye, twariko turabibandaniriza ko. Mugoro ampinduriye, uzanye ibindi bishasha ntari nzi. Uje uvuga yuko ufise umwana yashimira urugo ko uza kumusabira muri go. Rero ivyo ntitwari twarabivuganye, nivyo uzanye unyene, kandi ugitangura kuvuga ijambo ntiwari babimbariye. Ivyo rero gusaba ntibasaba rimwe ngo bagende batwaye canke bagende barose. Bazokwitora undi munsi ugaruke tubije inama ubimbarire, hanyuma usabe, mugabo urindire uzobanze ubimbaze, hanyuma mbaze nze ntegure uwo munsi naho tuzohurira, tubanze tubinoganze, tubiyage, tugira amahoro. Kuri nyakubahwa Simoni, rantunga mu mburane, bagarara hejuru kansumba, aja hepfo kansumba, nuko ndaciye bugufi. Kandi tandukanye no munsi, murazi yuko ibintu by'ingendo ubu biragoye, kugira ngo uve Cindajuru ushike Bujumbura uhingura usubire hariya hirya, byabaye kanene n'abahinga. Ndaciye bugufi gose, unkurinde tube turayaga no munsi nyene, hanyuma urambwira ibisabwa uko nababwiye yuko n'umusavyi, hanyuma ndabe yuko naje nogerageza kira noneho naje nikwije, ndazi imico y'ikirundi, ndazi ukuntu bigenda. Murakoze cyane. Yego urakoze nyakubahwa waje userukira umuryango wa Andre. Jewe n'ukuri numva uri kuyaga neza, uri kurayaga neza kuko uri kuravuga uti waje uri umusavyi. None ga nyakubahwa ko waje uri umusavyi, kaba sinzi ko ari wewe nuko ari uwo wasabira, wavuze ko ari umwana we wawe bamusize muhira kugira tumenye ingene tubigenze.
niba wamuzanye naho uwo mushire ngaha imbere y'aba bantu tukamubona tukamenya ko ari we, tukamenya yuko tukamuramutsa tukamumenya tukaraba ingene umusabira uwo ari we, hanyuma mu nyuma tukaraba tugaheza tukagira icyo tuvugana twamubonye ari naho atari hafi. Tugira amahoro. Murakoze cyane. Umuhungu wanje eka n'umuhungu akuze n'umuhungu rugwe ingenda habe agahungu maguru kana maguru kanyaruke kamunzane ngaho imbere yanyu. Kimwe gusa mbe namuvuga uko namureze, umwana nareze neza, yize amashure, ari bitumwa ko akunda ibikorwa, yubaha abantu, yubaha n'ivy'abandi. Ngira rero mukanya gato mbwira kana maguru kanyaruke kamwegereze ngaha kugira ngo murabe ukuntu yifashe n'ukuntu ameze. Murakoze. turashaka kubongera andi mashi. Erega harya ntibavyoroshe kugira bicare. Sinzi ko mwabibonye. Murakoze cyane. Reka dusabe abo mu bigega babanguke babatuzimanire. Murabonye uko bitoroshe. Nimwateba ubona onsa bamfasha. Kwa nyayemwe nitugire Kristo. Nyakubahwa mushinga naye muvyeyi two turayaga. Wa mwana wa mungu wanje nguyo murabona ngaho imbere yanyu. Urabona yuko amatwi akwiye. Nibaza yuko namwe mugira ico mubivuze ko hanyuma mungundiye tubandanye ibiyago nyezina. Murakoze. Yego urakoze cyane. Nabonye intore ziri hano. Ibi bintu nahora ndabibona kera iwacu. Nahora ndabibona umutama abyambara agiye gushaza, agiye gusaba kuri yazagabanye. Rero wasabye ikiyago kuganira jako tugira amahoro. Ukuri timutama mperuka mutama wanyu yambara mwene uko. Nababwiye yuko mu jambo nako ndasigura ni umwana yerezwe Kirundi, ni umwana agamburuka, ni umwana eka bikorwa akunda ibikorwa cyane, kandi nk'abana bubu n'amashuri yaragerageje. Rero mutama uko nababwiye twaje twikwije twiteguye. Nimudukundira turazi ukuntu kurera umwana bivuna, turazi ukuntu kugira ngo yige bivuna, turazi eka byose kugira umwana arinde ashika mu bigero. Twa twaje twiteguye kugira ngo nkumbure dushime nabo bavyeyi bamureze neza, bamufashije gukura n'indero, bamufashije gushika agire ahashitse. Murakoze. Urakoze cyane. Nababonye
mugana wewe uri umuntu mushasha ubonye umuntu bwa mbere byogorana kumenya uwo usabira oyo mutubwira wari we yene yameze ngene yitwa n'uwasaba wari we kuko ngaha urabona ko dufise abantu benshi bitwomenya abo mfise uko bangana n'usaba wari we hanyuma tumenye ingene tuyagawe na jewe tugira amahoro. Nyakubahwa Mutama, burya iyo twaje tuva turabizi kandi turamuzi neza, nazi yuko hariya i Buganda dufise imirima totahaye n'inka nyinshi cyane, ariko mudukundiye twoba turayaga ukuntu byogenda, kubera yuko turamuzi uyo mwana, naho mutubwira ngo tumudomore urutoke tuca tumubereka muri abo bana benshi mufise ngaha mu rugo. Murakoze. Urakoze nyakubahwa, reka turayaze cyane twe nawe mugabo icyo nagusabye nagutumye ntiwakingiriye, twagomba tumurabe muri bagerega barasa bose, urabona bambaye na kimwe, none yohaguruka akaturamutsa abatamuzi bakamubona ngaha kugira ngo tumenye usabira wari we, ibyo nari nasabye, hanyuma umuryango byige, hanyuma duhabe tuguha inyishu twamumenye wari we. Tugira amahoro. Wewe wa muhungu wanje ngira ngo uhagurukayo Idris Maniragaba bakubone, barabe yuko ari muzuri, hanyuma batama tubananye tuyaga. Murakoze. Urakoze twamubonye, kandi natwebwe wamutweretse, rero nabajije hano naje umuryango turi kumwe hano kagira tuvyige bampa uruhusha kugira ndagushikiriza ijambo baza kumbarira riza kuvamwo, icyo baza kunshikiriza ndaheza ndakikwishure ndakikubarire. Rindira gato tugira amahoro, burasoma gatonya mugabo aho twavugiye amate ageze kure. Urakoze cyane, tugira amahoro. Mushinga nahe mbayo nkuko uri kurashikiriza ijambo aba bantu bose bariko dutega amatwi ngaha twe nawe tuyaga, bavuze ko hajura umusavyi. Nukuri bambwiye bati none ko hajura umusavyi ukaba utarasaba, saba rero hama bavyige babonye nyene wasavye. Tugira amahoro. Wawa Mutama Simoni, nababwiye yuko iyo tuva tufise imirima duse n'inka, hanyuma mu ijambo nahereye ko turasabye tuje duca bugufi, tuje dusaba urukundo, ubumwe mu miryango yacu, tuje dusaba ikibondo canyu, nagira nje bugufi muhaguruke nabashikiriza ibisabisho naje nzanye, hanyuma hariya mu muryango nibashima mutugabire muzaba mukoze.
murakoze banyakubahwa, murahejeje kutwereka ingabirano mwatugabiye, mwaduhaye, mwatugabiye inka uje gusaba umugeni, nibaza ko ari umugeni mwaje gusaba. Mugabo rero twazibonye inka zitatu, inka nziza cane ngira ni Pizone, turabona n'icyuhiro cazo, mugabo twayobewe amazina yazo kugira ngo ntituzozita amazina kandi atari twe twazise kuva kare, ngira mwaje muyafise nayo ni muyaturonse kugira ngo tumenye ingene tuzozihamagara. Turiko tuzohira muri ca cyuhiro twabonye ko ari inka n'ukuri zimeze nk'izo dufise, kandi nk'uko bavuze i Buganda n'aha turimbo twebwe ngaha i Bujumbura aha mu ntara y'iwacu, twebwe ni mwijenda muri Rirare ngaho haruguru Rwibaga, muri Rwibaga ngira tuzohava dusangira intara mu minsi mikeya, ngira twaramaze kuyisangira, muzosanga tuyisangiye turi kumwe. Cibitoki yahora ari Cibitoki, Bubanza, ubu rero turi muri Bujumbura, ubu mwimuka iwacu, urumva n'inka muzozimurira iwacu, zaje ngo tubane nazo ngaha, abandi mwabona tugarutse ejo muze mutwongere n'izindi, kuko tugiye kororera ku musozi umwe. Rero mu ndonsa ako kazina kazo ejo ninazihamagara amenye iyo ariyo ingene izonyitaba, kuko ije mu zindi, hanyuma turaheza tubashikire ku ijambo tugira amahoro. Murakoze nyakubahwa Simoni kunsubiza ijambo. Izo nka twabahaye harimo urukundo, harimo umugisha, na mugwiza. Murakoze. Murakoze cyane. Kuko nabikubariye nti nari nkereye amazina gusa, ibisigaye bindi twashimye n'umuryango twakoranye ngaha, turavugana tutiziya nka nukuri zirabi wacu. Twasanze rero ngaha iwacu muri Rirare muri Bujumbura, mu ntara ya Bujumbura zihaba. Tugira n'Imana komini iwacu yitwa Rwibaga, hari isoko niniya cyane yitwa Rwibaga, bace bayitirira ikomini. Iyo komini rero irorora cyane, n'inka ni nyinshi ziharagiwe, nukuri sinzovuga ngo nzoyishira muri izo, oya zoba mugabo ziza zirarabaho nazororeye mu zindi, nazishire mu zindi. Rero nk'uko umuryango wandekuye murumvise ko banyemereye naho mutari hafi mikoro yabishikanye. Rero nyakubahwa wagira umusavyi, turakugabiye umugeni waje usaba. Yego nivyo turamusangiye, tuzoguma tumusangiye, turaguhaye urwo ruhande, urugabe uruhande nani ndarugaba urundi, nkuko nawewe ari uko nyene, nawe uratugabiye, nawe ku ruhande ku rundi ruhande. Rero twe nawe ni gutamba tugatarika, turaryohewe iyo tugabiraniye tukaronka abo twikorako. Urabona turiko turakura, tuzoza turatabaza wa muryango, ya miryango yacu yagiye hamwe izira twunganira. Nkabandi bashikirije iyo ngabire bagukunze ubwatsi, abo mwazananye n'abasangwa bagukunze ubwatsi. Nuko hanyuma mugabo uyu munsi nishorera, uzogaruka undi munsi musabe isango mugende mwitegure, hanyuma nkuko mwaje habona ubu buriko buragoroba, zoheza na jewe
ndabarungikire habona umurango uramye abantu bakoranye nk'uku bari basumba n'aba ukaba agacamwe muri twe nawe twazanye bari hafi umunsi naho tuzotumira bari kure inshuti n'abagenzi bari kure bose bitabe ivyo birori by'abo bana bacu hanyuma wicare ndaguterekere mugenzi ubu twamaze kunga ubumwe turi kumwe turasangira byose akabisi n'agahiye tugasangirira hamwe tugira amahoro nukuri nyakubahwa Simoni twayaze twame tuyaga nagira bantu mwese twazindukanye bakwa n'indere yandre tuvare mu cibitoke muhaguruke mushime mukoma amashi turagabanye izuba riva bene murango babona murakoze cyane mutama muvyeyi twama tuyaga dukundana nagira nsubire ngira igisabisho kindi mba n'umusavyi naho mwatugabi ngenda babwire kandi kantu kindi kibaba akubakiye umuhungu wanje murabona hajya yicaye kidaje kiracuzuye ntamera amate ntanwa amazi ibaza yuko kugira ngo yemere yuko koko mwamugabi mwogerageza mukamuzana ngaha akamuba iruhande yiwe hanyuma muzomukoze neza cyane urakoze mugabo banze usome erega wewe nahataravuga we mugabo urasoma uraza kumushikanira ingabire mu nyuma mugabo banze usome usubiza amate munda ariko mukanya reka ndamutume yo namutumye kuraba udutaha anyaruke ngira ntumu umuntu anyaruka aze amuhamagara aze baramukanye namwe muramukanye tugira amahoro yarahiye iyo twamenya ntitwamuha umusheri iyo twamenya twamuha ubushaza umusaza we nukuri yugariye nukuri
Yego mushinga ntahe wadusaba wa mugeni wasaba rero burya wabonye nkuko bivuze umunezero ni wose ehera ubamenya ari hafi kuri muryoherwe rero wicare ndabaterekere ndabazimane bongere ndabaterekere hanyuma kiyago kibandanye tugira amahoro. kuri murakoze cyane mugabo ngiye mu nkundire namubaze bene ishengero babona mwana wanje haguruka ndakubatse ubona ari muzuri niwe mukuma amashi urukundo rurabaye urukundo ubumwe burabaye ubumwe uko have nanje rero ku masomo rwego rutamanuka ngira ngo ubunyire uriro mu kanyabwero rumanuke kweri murakoze cyane bashinga ntahe bafasoni waruka namwe bageni tugira amahoro ubumwe urukundo n'iterambere muri twese nk'uko mwabibonye aha mu rugo kwa Simoni akanyamuneza ko yaronse abashitsi biteka abashitsi baje bavuga byiza baduha akanya ko kumva byiza turanezerwa kandi mu kirundi murazi ko bavuga ngo amatwi agukunze yumva bayaga neza rero Simoni n'umushinga ntahe yaje aserukira umushinga ntahe ndere ya Andre bayaze byiza cyane bayaze amajambo y'urukundo amajambo y'ubumwe amajambo yubaka umushinga ntahe yaserukiye ndereye Andre yasabye umugeni asaba n'iteka ryinshi umushinga ntahe Simoni arajya amwakira amuganiriza aramushimira cyane aranamutera iteka aramugabira abashinga ntahe bose twabakuriye ubwatsi uwagabanye yakuye ubwatsi turamufasha n'uwagabye nawe twamuhaye nk'umuryango twamufashe mu mugongo turamufasha aragaba n'iteka rero nk'uko mwabibonye wagabanye ibyo yagabanye umugeni yagabanye mwamubonye kandi nk'uko bisanzwe mwumvise bayaga neza badacanamwo Simoni akagabira uwasavye akamugabira n'iteka atamuharuye amano sindi bwari ubwa mbere abashinga ntahe bayaga bari basanzwe bazinanye ko twari tuhari umunsi bahurira ku gatobotobo bakayaga bagapfundika ijambo ari ryo jambo batweretse uno munsi rero abashinga ntahe babiri ni bantayaga babiri iryo bayaze baranirwanza bakarishikana turabashimiye cyane turabakomeye ubwatsi turabaciriye ubwatsi turabashimiye twese abasangwa n'abashitsi ego baze bame bumvikana bayaga neza nk'uko babitanguye twumvise yuko wagabanye adashorera yuko azoronka umwanya bakamushikiriza ingabanwa yaronse
n'uwo munsi nyine baratubwira tube tuhari ibiyago byabo tubandanye tubyumviriza gushika aho bazobisozera. Tuha rero twebwe nk'abasangwa tubashimiye cyane kuri ibyo biyago byabo, tukaba tubemeye ko tuzokwama turi kumwe nabo tubafata mu mugongo, tubashimira ku biyago byiza n'ijambo ryiza bashitseko kandi bazobandanya banoganza tugira amahoro. Bashinga ntahe n'abapfasoni dukorere mu rusago wa Simoni bagira ngo twagendanye namwe basangwa tugira amahoro y'Imana. Mpagurutse nk'umwitsa umwitsa mu muryango kwa Nindere Yandre, umuryango warungitse intumwa muri urugo rwa Simoni. Icabera mbere nk'umwitsa numvise byinshi mbona byinshi, byose twabishimye. Twahashimiye amajambo twumvise, twashimye kandi n'ingene bayaze neza bakayaga bahana. Turashimira Imana cyane cyane ko iyo yaremye Nindere Yandre ikarema na Simoni ikaha n'ububasha bwo kurondoka bo baronse bakaronkamwo Idris na Ines. Nagira iyo Mana tuyikomera amashi. Kandi ubushimye abayongeje tuyishimira, turasaba ko ububasha yahaye ababibarutse yo buronsa n'ibibondo byacu, kugira ngo kuko Nindere afise aho yavuye na Idris afise aho yavuye, bazoronke nabo abazobakomokako. Ubaye nk'umuhezagiro w'umuryango. None nyakubahwa Simoni, umuryango n'ukuri twari duherekeje iri jambo dufise ibibazo n'icipfuzo kimwe. Ibibazo byari byinshi n'icipfuzo kimwe, byose byatorewe inyishu n'icipfuzo twari dufise cashitsweko. Turashima rero amajambo yose n'ingabire mwaduhaye, kandi turi ko bizokwama bigenda neza. Turashimye kandi n'icicaro umuryango nitworeka kugira tubivuze. Turashimye n'inzimano mugo nituragenda mushishika na burya ejo ari umunsi w'iko, kandi amahoro akaba ari yose. Abadashobora gusubira gutanga raporo turashobora gushima n'icicaro tugasasagara. Turashimye n'impeza mwaduhaye mu rubanza, twiteze ko byinshi bizoshishikara mu minsi. Amajambo yo gushima ni menshi yabona, twaje kwivyabona by'ibyabaye no munsi, tukizera ko no mu minsi iri imbere atari kera cyane muzodushikiriza iyo mwatugabiye inka mwatugabiye. Hama twaba tubashimiye kuri byose, ntitubicisha amajambo, mutuvuna inzara n'inyota. Murakoze, Imana ibahezagira. Urakoze cyane mushinga ntahe duhejeje kuganira. Reka rero tubaterekere Jimmy abari mu bigega bihute n'ingoga banyaruke, aba bantu ntibagwabire. Kerebuka n'ingoga
uburenganzira nawe uronse. Nyakubahwa Mutama Simoni, twayaze duhuza, twayaze twumvikana, twayaze dushira hamwe. Eka nagira nsubire nce bugufi ndagushimire gose ukuntu wambereye umugenzi, ukuntu wambereye umuvyeyi, nkongera sabo twazindukanye gusubira ko Mutama Simoni amashi. Nkuko twage turabivugana, ngo twari turabiyaga, mwatubwiye yuko nta mutugabiye atari no munsi tugenda tutwaye umugeni. Twaga tubabwire yuko natwe tutaje twiteguye kugira ngo bigende uko. Kimwe gusa tugiye kwikazanura, twitegure neza kandi katoza vuba cane, bene umurango babona n'urufasoni rwinshi kugira ngo uyu mugeni mumuduhe kandi bice mu muco no mu mategeko y'igihugu. Rero mukanya umurazi yuko amazi yazindutse ageze kure, twagira dusaba uruhusha mudukundire naho twavukanye dusige inzira amavuta. Hari Mutama yitwa Ndereya, byagoye nukuri arindiye akaraporo tumubwire ukuntu byagenze, tumubwire raporo ukuntu mwatwakiriye. Eka tunavuge yuko twabonye uzoba mu misiza Imana bishigikiye ari umukazana wiwe. Rero muduhe uruhusha, muduhe amagaba, tubandanye dusubire inyuma. Urabona ko bwije dushike hakiri kare. Kimwe gusa turaba tugenda twivuga amazina, tubaririmba, tunabashimira. Murakoze. Mushinga ntahe waje mungendera ngaha mu rugo iwanje, nagomba ndabashimire cyane ukuntu mwihanganye tukicarana tukaganira, mukansaba nkabagabira, tukahaheza umwanya ungana gutya turi kumwe tuyaga neza. Mwabonye ntitwanyoye twenyene, twasangiye n'abatanze imbere, bakuru bacu badukuriye nabo badusabye ngo dusangire. Ibyabaye tubona, kandi hajya uterekeye abatari hafi
banywa tubona none byabaye tubona rero nabaterekeye bose abatari hafi n'abari hafi rero nibaza ko twasangiriye hamwe byashitse byadushikiye tubona twese mugabo nakaciyemwo mu kirundi bavuga ngo n'ubukwe buramye rero nagomba tubihamashe nkaba nabakengurukiye cyane nari kuvuga nti ni murare mugabo ko mwavuze muti mugomba gutaha murihuta ntaco nejo n'umunsi twamaze kunga ubumwe twamaze kuba umwe ikiganiro ni ca kindi ikiyago ni ca kindi nejo turaza kuvugana tuti ingene urugendo rwagenze aho mugira i Buganda mugenda amahoro nimufatwe imbere n'inyuma muturamukiriza abaho muti barabaramutsa iyo tuvuye hanyuma mutuvuge ko mwatubonye kandi mwitsitaze mutubere mu ngoro muvuge muti batusomeje yego niko babivuga kuko gikuru no kugabana twari tuje kurondera inzoga na hariya zariho mugabo rero ikiganiro gikuru niki cabaye urukundo n'ubumwe twinjiranyemwo bubandanye Imana ibukomeze ibuhezagire urugendo rubandanye ruri imbere hanyuma tubandanye tuzoyaga bigende neza nkaba ndabasezeye mvuga nti tugira amahoro. Ego nkuko twatanguye tubikora twagomba gusubira gusaba umukozi w'Imana avyagaruke asubire adushire mu biganza vy'Imana itugire Kristo. Reka duhaguruke abicaye nimuhaguruke kugira ngo dusenge Imana. Mana turagushimiye ukugira neza kwawe n'imbabazi zawe. Ikiganza cawe cabanye natwe. Ihema ryawe ryadutwikiriye. Tugira umutekano turanezerwa tuyaga duhuza kuko abamarayika bawe bari badukikuje muri kino kibanza. None nyaguhora ku ngoma turagushimiye n'umwanya tumaranye n'abashitsi. Turagushimiye n'umwanya tumaranye n'abasangwa. None tugiye kuva muri kino kibanza turakwinginze utwitangira imbere uzoba ukoze nyaguhora ku ngoma. Harabagiye kugenda n'ivyuma byakozwe n'amaboko y'abana b'abantu bitacunguwe ariko turakwinginze Mana bibemwo intambuko ya mbere ibi yawe iya kabiri ibi yacu iya gatatu ibi y'abamarayika mu miryango yacu tugiye kwinjiramo dusanga abana aramahoro imiryango yacu aramahoro. Ibisigaye Mana tuze dusubire guhura tunezerewe tuvuga yuko watugiriye neza. Nuko rero iri joro uratuzigama uratuzitirira uraturinda imyuka mibi y'abadayimoni ariko dushishikare kubona ikiganza cyawe no gutabara kwawe. Urakoze rero Mana turagushimiye tugukomera amashi menshi cyane mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo dusenze twizera amen.